Уалдзыгон тауӕн рӕстӕг ӕнӕкъуылымпытӕй, уый тыххӕй хицауад снысан кодта сӕрмагонд мадзӕлттӕ. 55 миллиард сомы уӕлӕмхасӕн рахай кӕндзысты льготӕйы хуызы кредиттӕн. Фермертӕн дзы спайда кӕныны фадат уыдзӕн афӕдзы мгъуыдмӕ. Ӕхцайы фӕрӕзты фӕрцы хъӕууон хӕдзарады къабазы архайджытӕн уыдзӕн цыбыр рӕстӕгмӕ кредит райсыны фадат. Йӕ льготӕйы бӕрц ӕмткӕй райсгӕйӕ 150 миллиард сомы бӕрц. Афтӕмӕй самал кӕндзысты минералон хъацӕнтӕ, зайӕгойтӕ хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ, артаг ӕмӕ тауинӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй субсиди райсынвӕнд чи кӕны, уыцы зӕхкусджыты нымӕц чысыл нӕу. Дзуапдӕттӕг министры фыццаг хӕдивӕг Къусраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уалдзыгон куыстытӕм аграритӕ цӕттӕ сты. После одобрения банками мы отправляем их документы в Москву на согласование для получения кредитов. И уже люди кредиты начали получать. Поэтому в финансах дефицита нет, кредиты есть, средства есть. Поэтому те товаропроизводители, которые желают получить кредит, должны активно поработать в первую очередь с банками и после их одобрения уже приходить к нам, и мы будем их документы отправлять в Москву. Помимо этого, государство еще 12 миллиардов рублей выделило на развитие лизинга. Это тоже очень серьезная мера поддержки для сельского хозяйства. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй райсӕн уыдзӕн ног техникӕ, стӕй заууат кусӕнгарз ногӕй баивын. 2 миллиард ӕмӕ 500 милуан паддзахад рахай кӕндзӕн дзулфыцджытӕн ӕххуысӕн. Компенсаци райсдзысты дзулы ӕргътыл чи не фтауа, уыцы куыстуӕттӕ. Принцип здесь такой: если ты получаешь субсидию, получаешь государственную поддержку, то ты не имеешь права в этот период повышать цену на хлебобулочные изделия. С этой целью государство этот вид господдержки и ввело. Я думаю, что мы будем заключать с Москвой, с Минсельхозом России соглашение, и после этого будем предоставлять эту субсидию хлебопекам, и надеюсь, что эта мера сдержит рост цен на хлебобулочные изделия.